Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ, студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Хула варринче тӳлевлӗ хӑш-пӗр урамра тӳлевлӗ парковкӑсем туса транспорт шутне чакарма палӑртаҫҫӗ. Асӑрханӑр, пӑр ҫурт тӑррисенчен тулла пӑрӗ усӑннине курсан мӗн тумалла? Туслӑхра вӑй, тӗп хулара чи илемлӗ ҫурт картишне палӑртрӗҫ. Раҫҫейре хӑтлӑ та илемлӗ тата илӗртӳллӗ хуласене палӑртнӑ. Шупашкар ку рейтингра пиллӗкмӗш вырӑн йышӑннӑ. Сасӑлав 2016 ҫулта иртнӗ. Шупашкар хулишӗн 137 пин ҫын сасӑланӑ. Малтисен шутӗнче Магас, Кострома, Владикавказпа Владивосток. Халӗ вара Раҫҫейре хӑтлӑ та илемлӗ, кӑмӑллӑ та илӗртӳллӗ хула 2017 конкурс иртет. Хальлӗхе Шупашкар хули виҫҫӗмӗш вырӑнта. Юратнӑ хуламӑршӑн Город России сайтра сасӑлама май пур. Раҫҫейри чи ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен общество палатисен шутӗнче Чӑваш Енри уйрӑм, вӑл виҫҫӗмӗш вырӑнта. Унӑн ку таранччен туса ӗлкӗрнӗ ҫитӗнӗвӗсемпе ҫитменлӗхӗсене республика Пуҫлӑхӗпе пӗрле тишкерчӗҫ. Влаҫ органӗсенче вӑй хумаҫҫӗ вӗсем, анчах та ҫӗршыв тӑнӑҫлӑхӗпе аталанӑвӗшӗн пӑшӑрханакан бизнесменсемпе общество хастарӗсем кунран-кун халӑх умӗнче яваплӑха туйса пултарнӑ таран вӑй хураҫҫӗ. 25 ҫул бизнесра ӗҫлесе тӑван республика аталанӑвне эпӗ миллиарчӗ-миллиарчӗпе укҫа кӳнӗ. Канмалли базӑсем, заводсем, чукун ҫулсем, заправкӑсем ӗҫлеттернипе налуксем мӗн чухлӗ тӳленине Турӑ кӑна пӗлсе тӑрать. Ҫавӑнпа та ҫӗршыва пулӑшма хатӗр спонсорсене курмалла, вӗсене те кӑшт пулӑшу кӳмелле. Пулӑшма хатӗр усламҫӑсен ретне тин кӑна кӗнисене сӗнӳ-канашпа ҫул уҫма та, бизнес-плансем йӗркелеме те. Ҫӗнӗ технологисене хута ямалла-и, вӗсене кредитламалла-и, инженерипе пулӑшмалла-и? Ҫак ыйтусене пӗр ҫӗрте татса парас тӗллевпе ятарласа бизнес-инкубатор тухӑҫлӑн ӗҫлет. Унсӑр пуҫне ресурс центрӗ пур. Чӑваш Ене укҫа-тенкӗ илӗртес тесен туризма аталантармалла. Кун валли тӗп хулара этнокомплекс уҫма палӑртнӑ та, ӗҫсем ӑнсах каймаҫҫӗ-ха. Икӗ ҫулта икҫӗре яхӑн заявлени пӑхса тухса татса панӑ общество палати. Коммерциллӗ мар организацисенчен тӑххӑрӑшӗ гранта тивӗҫнӗ. Пӗрле ӗҫлесен халӑхшӑн пӗлтерӗшлӗ проектсене пурнӑҫа кӗртме ҫӑмӑлрах теҫҫӗ ун пайташӗсем. Пиллӗкмӗш ҫул ӗнтӗ халӑхран тухнӑ пайташсем республикӑри кашни ҫынна тивекен ыйтусемпе канашсене пуҫлӑхсем патне ҫитереҫҫӗ. Ҫапла тахҫантанпах калаҫтаракан сӗнӳсем саккуна ҫаврӑнса тухаҫҫӗ. Спирт хутӑшӗллӗ им-ҫам е спайс таврашӗн синкерлӗхне чармалли майсем, харпӑрлӑхпа, кадастрпа хакламалли ҫинчен калакан сӗнӳсем, усламҫӑсенчен хывмалли налуксене шутламалли ӑслайсем пирки пӗрре мар калаҫнӑ эпир. Ку тата ытти нумай ыйтӑва халӑх куҫӗпе курса тӑракан общество палатин сӗнӗвӗсене патшалӑх тытӑмӗнчи пуҫлӑхсем шута илӗҫ паллах. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев. Ӑҫта ҫуралнӑ ҫавӑнта кирлӗ пулнӑ, ҫапах та ытларах чухне чылайӑшӗ тӑван тӑрӑхран аяккарах кайса ӗҫлеме тытӑнать. Е шалу пӗчӗк пулнӑран юрӑхлӑ ӗҫ шыраса халтан каять. Паян Шупашкарти ӗҫ рынокӗнчи лару-тӑру мӗнлерех пулнине эпир те ҫитсе пӗлес терӗмӗр. Официаллӑ кӑтартусем тӑрӑх паян Шупашкарта 2470 ытла ҫын ӗҫсӗр шутланать. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан ку 200 ытла ҫын нумайрах. Йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗ ҫынсене пулӑшас тӗллевпе Шупашкарти ӗҫпе тивӗҫтерекен центр час-часах ярмарка профессийӗсем ирттерет. Анчах та чылайӑшӗ хӑйсен специалисчӗпе пурпӗрех ӗҫе вырнаҫаймасть. Темиҫе ҫул каялла экономистсемпе юристсем ҫитмен пулсан, халӗ вара ӗҫ рынокӗнче лару-тӑру пачах урӑхла. Паян рабочи специальноҫӗсем уйрӑмах кирлисен шутӗнче. Поварсем, ҫӗвӗҫсем, кирпӗч купалакансемпе слесарьсем ӗҫ шыраса хӑшкӑлмаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та Шупашкарти ӗҫпе тивӗҫтерекен центрта хушма професси илме май пур. Профессие вӗрентни, ӑсталӑха ӳстерни, паллах, йывӑрлӑха лекнӗ ҫыншӑн ҫӑлӑнӑҫ пулса тӑрать. Ҫакӑн пек 2016 ҫулта 930 ытла ӗҫсӗр ҫын пурӗ 37 професси енӗпе пӗлӳ илнӗ. 2016 ҫулта пирӗн пата 20 пин ҫын ытла пулӑшу ыйтма килчӗҫ. Эпир 15 пин ытла ҫынна ӗҫпе тивӗҫтернӗ тата пирӗн тата тӗрлӗрен мероприятисем ирттернӗ. Предприятисенче 21 инвалида вырнаҫтартӑмӑр, ӗҫ вырӑнӗ хатӗрлеме пулӑшрӑмӑр. Шкул ачисене 4 пин ытларах ачасене эпир ҫуллахи вӑхӑтра ӗҫпе тивӗҫтертӗмӗр. 400 ытла ҫынсене эпир ытти регионсене ӗҫе вырнаҫтаратпӑр. Ну, общественнӑй ӗҫсем пур пирӗн тата. Ҫав ӗҫ шыранӑ вӑхӑтра ҫынсем пирӗн ҫавӑн пек ӗҫсенче хутшӑнма пултараҫҫӗ. Паян Шупашкарти предприяти-организацисем 6,5 ҫынна ӗҫе илме хатӗр. Вакансисемпе ӗҫпе тивӗҫтерекен центрта паллашма пулать. Кунта тӑрӑшакан специалистсем кашни ҫыннах вырӑн тупса пама тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫийӗнчех май килмесен вара сӗнӳ-канаш параҫҫӗ, чунсенче шанчӑклӑх чӗртеҫҫӗ. Республика кӑларӑмалли Татьяна Раевская, Андрей Спиридонов. Иртнӗ ҫул ҫӗртме уйӑхӗнче Ҫӗнӗ Шупашкарти 40-мӗш ача садне ҫӳрекенсем тата унта ӗҫлекенсем больницӑна вар-хырӑм инфекцийӗпе лекнӗччӗ. Ача пахчин заведующийӗ тӗлӗшӗпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ, ӑна преступлени тунӑ тесе айӑплаҫҫӗ. Кун пирки тӗплӗнрех Следстви комитечӗ телефонпа пӗлтерет. Следстви пӗлтернӗ тӑрӑх, Ҫӗнӗ Шупашкарти ача сачӗн заведующийӗ апат-ҫимӗҫ блокӗнче санитарипе эпидемиологи правилисене пӑхӑнманнине пӗлнӗ, анчах та нимӗнле мерӑсем те йышӑнман. Сӑмахран, хӗрлӗ кӑшманран салат тунӑ, унӑн технологисене пӑхӑнман, пиҫнӗ кӑшмана терка витӗр кӑларнӑ, тӗрӗссипе пахча-ҫимӗҫ касмалли хатӗрпе усӑ курмалла пулнӑ. Апат-ҫимӗҫсем ҫинче маркировка та пулман. 2016 ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗн 17-мӗшӗнче 88 ача тата кунта ӗҫлекен 29 ҫын хӑйне япӑх туйнӑ. Вӗсене Ҫӗнӗ Шупашкарти тата Шупашкарти больницӑсене госпитализациленӗ. Уголовлӑ ӗҫ материалӗсем тӑрӑх ача сачӗн заведующине, икӗ повара тата кухньӑра ӗҫлекене ӗҫрен хӑтарнӑ. Халӗ уголовлӑ ӗҫе Ҫӗнӗ Шупашкарти суда пӑхса тухма янӑ. Кӑҫал Шупашкарта машинӑсем лартмалли тӑватӑ тӳлевлӗ вырӑн хута каймалла. Ӑна валли хула хыснинчен 22 миллион тенкӗ уйӑрма хатӗр. Хальлӗхе аукцион ирттерсе ӗҫсене пурнӑҫлакан организацие тупмалла тӗплӗнрех черетлӗ сюжетра. Тӗп хулара транспорт ҫулсерен йышланса пырать. Машина нумаййине кура ҫул ҫӳрев йывӑрланать. Техникӑна лартмалли вырӑн вара ҫителӗксӗр. Ҫак йывӑрлӑха пӗтерес тӗллевпе Шупашкарта машинӑсем лартмалли тӳлевлӗ вырӑнсем хута яма йышӑннӑ. Вӗсем чукун ҫул вокзалӗ умӗнче, Республика тӑкӑрлӑкӗнче, Ленин проспектӗнчи тӗп почтамт умӗнче тата ӗҫ тӑкӑрлӑкӗнче вырнаҫӗҫ. Кунта машинӑна хӑварнӑшӑн СМСпа, интернет урлӑ е вырӑнта банк карттипе тӳлеме май пулӗ. Пӗр сехетшӗн 30 тенкӗ кӑларса хума тивӗ. Вунӑ минутлӑха ҫеҫ хӑварас тетӗн пулсан – тӳлевсӗр. Ҫул хӗррипе утмалли вырӑнсене те тӳлевлӗ тумалла. Ҫынсенчен чылайӑшӗ ҫуран ҫӳрет. Мӗн чухлӗ укҫа ҫухалать. Эпӗ те ҫапла шутлатӑп. Ҫуран ҫӳретӗп, упаленетӗп, анчах та машинӑна унта лартмастӑп. Вунӑ минут тӳлевсӗр. Пуйӑса кӗтсе илме нумайрах вӑхӑт кирлӗ. Ҫак вырӑнсенче сайра пулакансемшӗн вӑл лайӑх. Уйӑхне эрнене виҫ уйӑхра пӗрре 30 тенкӗ пама шел мар. Нумай енлӗ пулӑшу паракан центр умӗнчех вырӑн ҫеҫ пултӑр. Пӗр курупка сигаретшӑн кунсерен ҫӗр тенкӗ кӑларса хуратпӑр-ҫке. Ҫак йӗркене халӗ пысӑк хуласенче пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Укҫа кӑларса хурас килмест пулин те чылайӑшӗ меллӗрех пулнине палӑртать. Ахӑртнех, пирӗн те хӑнӑхма тивӗ. Йӗркене пӑсса транспорта ҫерем ҫине, ача-пӑча лапамӗнче, ҫул хӗрринче пӑрахса хӑваракансене штраф тӳлеттерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Ольга Пырочкина, Андрей Шоклев. Паян шкул ачисен республика шайӗнчи олимпиадисем пуҫланчӗҫ. 35 арҫын ачапа хӗрача франци чӗлхине кам лайӑхрах пӗлнине тӗрӗслерӗҫ. Вӗсем пурте район Летерӗҫ. Республика Костова, Ольга Пырочкина, Андрей Шоклев. Республика кӑларӑм валли Дина. Олимпиадӑсем 21 предметпа иртӗҫ. Унта 2000 яхӑн шкул ачи хутшӑнӗ. Тупӑшусем нарӑс вӗҫӗччен пырӗҫ. Кӑҫал аслӑ классен ҫумне ҫиччӗмӗшсемпе саккӑрмӗшсем хушӑннӑ. Вӗсем математикӑпа тата физикӑпа пӗлӗвне тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсем малалла олимпиадӑсен юлашки тапхӑрне Раҫҫей шайӗнчи тупӑшӑвне тата халӑхсем хушшинчи ӑмӑртусене хутшӑнӗҫ. Раҫҫей олимпиадинче ҫӗнтерни вара кирек хӑш аслӑ шкула экзаменсӑр вӗренме кӗме тата бюджет шучӗпе пӗлӳ илме май парать. Пӗлтӗр Чӑваш Енри 42 шкул ачи Раҫҫей олимпиадин ҫӗнтерӳҫи тата призерӗ пулнӑ. Ку кӑтартупа Чӑваш Ен чи ӑнӑҫлӑ вунӑ регион йышне кӗнӗ. Иккӗмӗш троллейбуспа Kia Rio ҫул юппине пайлайман. Ҫак авари тӗлне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ӑнсӑртран сюжет ӳкерсе таврӑннӑ чухне лекнӗ. Вӑл октябрьре Алӑ ҫул тата Мир проспекчӗ урамӗсен чиккинче вунӑ сехет ҫурра пулнӑ. Иккӗмӗш маршрутпа пыракан троллейбус хӗрринчи йӗрпе пынӑ. Ун водителӗ Ирина Михайлова пӗлтернӗ тӑрӑх, юнашар йӗр ҫинчен ун умне Kia Rio автомобиль ҫул юппинчен пӑрӑнма тӑнӑ. Анчах общество транспорчӗ чарӑнайманран ҫӑмӑл машинӑна ҫаклатса ситерсе кайнӑ. Телее, никам та шар курман. Kia Rio автомобиль водителӗ ытла васканӑран инкек сиксе тухнине палӑртнӑ. Пӗрре сивӗ, тепре ӑшӑ пулнипе ҫурт тӑррисенчен тумла пӑрӗсем усӑнма пуҫлаҫҫӗ. Вӗсем ҫын пурнӑҫӗшӗн хӑрушлӑх кӑларса тӑратаҫҫӗ. Анчах ҫак ӗҫре коммуналлӑ службӑсене хулара пурӑнакансем те пулӑшма пултараҫҫӗ. Урам тӑрӑх утса пынӑ чух чылай чухне малалла е урайне пӑхса пыратпӑр. Чылайӑшӗ ҫурт тӑррисенче тумла пӑрӗсем пуррипе ҫуккине сӑнамасть. Урамра ҫанталӑк кӑшт ӑшӑтсанах ҫурт тӑррисем ҫинчи юр ирӗлме пуҫлать. Лару-тӑрӑва управляющи компанисен пӗрмай сӑнаса тӑмалла. Ҫав крыша ҫинче пӑрсем ҫынсем ҫине ан ӳкчӗр тесен управляющи компанисем вӗсене либо хӑйсем, либо альпинистсене чӗнсе илсе ватса антараҫҫӗ. Пур управляющи компанисем кӑшта ӑшӑ ӑшӑ парса тӑракан кабельсем использовать. То есть ҫӗнӗ технологисемпе вӗсем ҫав кабельсем ӑшӑнса пӑрсене ирӗлтерсе пӑрсем хӑйсемех как бы ӳкеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫченӗсем кунта иртсе ҫӳреме юрамасть тесе ҫырса палӑртаҫҫӗ. Е ҫурт хӗррипе хӑюпа ҫыхса чарусем тӑваҫҫӗ. Ҫамрӑк пӗрсем хулара ан пулччӑр тесен эпир кашни эрнере тухса ҫӳретпӗр, пӑхатпӑр, ӳкеретпӗр фотоаппаратсем ҫине. Вара ҫав фотоснимоксене управляющи компанисене ярса паратпӑр. Управляющи компанисем ҫав пӑрсене антарнӑ хыҫҫӑн пире ответ ярса памалла. Вот эпир ҫав япалана постоянно тӗрӗслесех тӑратпӑр. Ҫак ӗҫре хулара пурӑнакансем те пулӑшма пултараҫҫӗ. Коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫченӗсем ҫурт тӑррине тасатмасан хулари диспетчер службине 074 телефон номерӗпе шӑнкӑравласа пӗлтермелле. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Татьяна Леонтьева, Расиль Мухаметов. Юр кӗлеткисем, тӑвайккисем, капӑр подъездсем. Тӗп хулара пурӑнакансем ҫурт таврашӗсене ҫӗнӗ ҫула капӑрлатма тӑрӑшаҫҫӗ. Ятарлӑ конкурс ирттерни вӗсене хавхалантарать ҫеҫ. Чи капӑр картишпе хулара пурӑнакансемпе пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те киленчӗ. Шупашкарта Пролетари урамӗпе вырнаҫнӑ вуннӑмӗш ҫурт картишне ҫынсем яланах хаваслӑ кӑмӑл-туйӑмпа васкаҫҫӗ. Яка тӑвайккисенчен ача-пӑча та, асли те хаваспах шуса анать. Ярӑнмалли вырӑнсем пӗр минут та пушӑ тӑмаҫҫӗ, каласа параҫҫӗ ҫуртра пурӑнакансем. Юра шыв сапса хытарнипе ҫеҫ ҫырлахман, ятарлӑ дизайн та шутласа кӑларнӑ. Пӗрне эрешсем ҫыпӑҫтарнӑ, теприне трактор пек купаласа сӑрланӑ. Кашни хӗл ҫакӑнта пире питӗ савӑнӑҫлӑ, питӗ туслӑ пурӑнатпӑр эпир, тухатпӑр ҫакӑнта, вылятпӑр пӗрле ачасемпе, ҫак тӑвайккисене эрешлетпӗр, хитре узорсемпе ҫыпӑҫтаратпӑр. Сӑрлапӑр ҫаксене ачасене лайӑх пултӑр тесе, савӑнӑҫлӑ пурӑнччӑр, туслӑ пурӑнччӑр тесе. Питӗ пысӑк тав калас килет пирӗн аттесене ҫавӑн пек тӑрӑшнӑшӑн. Конкурс валли подъездсене те капӑрлатнӑ. Килте ахаль ларасран пӗрле тухса ӗҫлеме ҫав тери кӑмӑллӑ теҫҫӗ ҫынсем. Ачисем те выляма тухсан куҫ умӗнчен каймаҫҫӗ. Конкурса хулари 30 ытла нумай хваттерлӗ ҫурт картишӗ хутшӑннӑ. Ҫӗнтерӳ вӑрттӑнлӑхӗ – туслӑхпа ӗҫе юратнинче. Тет ҫурт канашне ертсе пыракан Татьяна Осинская. Улттӑмӗш ҫул вӑл кил-ҫурт таврашне тирпейлес ӗҫе кашни пурӑнакана явӑҫтарать. Питӗ дружно пурӑнатпӑр эпир. Каждый конкурсрах участвовать тӑватпӑр, потому что дружный мӗн тумалла пӗтӗмпе каждый никам та нихҫан та отказывать тумасть. Шывне йӑтатпӑр пӗрле, юрне пуҫтаратпӑр пӗрле. Вот. Ҫавӑнпа выигрывать тӑватпӑр эпир. Пирӗн управляющи компани питӗ вӑйлӑ пулӑшать ӗҫре. Рабочий инструментсем парать. Краскӑсем халь кунче илтӗмӗр вӗсенчен. Малашне те ашшӗ-амӑшӗ ача-пӑча лапамне кӑсӑклӑрах тума шухӑшлать. Кӗҫех юр кермен ӑсталасшӑн вӗсем. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Расиль Мухаметов. Ҫулсерен Чӑваш Республикинчи калем ӑстисене пичет кунӗнче професси премийӗсене параҫҫӗ. Паян наградӑсен комисси ларӑвӗнче ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртрӗҫ. Республикӑри журналистсен чи сумлӑ премийӗ Ҫемен Элкер ячӗпе хисепленет. Ӑна 1974 ҫултанпа производство, ӑслӑлӑх, культура тата ытти юхӑмри лару-тӑрӑва анлӑн ҫутатса пыракан журналистсене параҫҫӗ. Ҫемен Элкер премине илме кӑҫал пилӗк ӗҫ тӑратнӑ. Район хаҫатӗнчен Чӑваш телевиденийӗнчен, наци телерадиокомпанийӗнчен радио тата телевидени ӗҫӗсем пур тата фотожурналист хӑйӗн ӗҫне тӑратнӑ. Преми пӗлтерӗшӗ ӳссе пырать, ӗҫсен шучӗ те хушӑнсах пырать. Ҫавӑнпа та эпир хамӑр паянхи туса ирттернӗ ӗҫпе кӑмӑллӑ. Ку хутӗнче премие наци радиовӗн аслӑ редакторӗ Владимир Егоров тата Чӑваш патшалӑх телерадиокомпани корреспонденчӗ Ольга Петрова тивӗҫрӗҫ. Владимир Егоров 2012 ҫултанпа «Иксӗлми ҫӑлкуҫсем» радиоконкурс ертсе пырать. Ҫулсерен фестивале ҫаврӑнать вӑл. Эп пӗлнӗ, шутланӑ, хӑҫан та пулин ҫак премие илетӗпех, ҫак кӑларӑма тӑрататӑпах тесе шутланчӗ хӑй вӑхӑтӗнче. Паян вара ҫак ӗмӗт пурнӑҫланчӗ темелле, мӗншӗн тесен ҫак кӑларӑм вӑл радиоконкурс питӗ анлӑ ӗҫ. Ҫак радиоконкурса ирттернӗ май ӗнтӗ эпир хамӑр Чӑваш наци радион фонотекине пуянлатса пыратпӑр чӑваш халӑх юррипеле. Кӑларатпӑр ятарлӑ аудиодисксем чӑваш халӑх юррипеле. Вӑл ӗнтӗ пирӗн чӑннипех те ылтӑн ҫӳпҫе. Николай Никольский премине Альбина Юрату поэта пама йышӑнчӗҫ. Ҫак премие чӑвашлӑх темине ҫутатакан журналистсем тивӗҫеҫҫӗ. Ял хуҫалӑх темине ҫутатнӑшӑн Патӑрьел районӗнчи «Авангард» хаҫатра ӗҫлекен Ольга Павловӑна Леонид Ильин ячӗллӗ премие пама йышӑнчӗҫ. Республика кӑларӑмпа Анастасия Алангина, Игорь Зверев. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.